Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инвестици экономикӑна хӑват парать. Чӑваш Енпе Германи туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелет. Шурӑ хута хуратса Раҫҫейре 15-мӗш хут пӗрлехи вырӑс диктанчӗ пулчӗ. Яланах халӑх асӗнче Иван Яковлев ҫуралнӑ тӑрӑхра аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалланӑ уяв ирттерчӗҫ. Чӑваш Енпе Саксони ҫӗрӗ туслӑ та усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелет. Чӑваш Республикин делегацийӗ Германире ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ. Пӗтӗмлетӳсене паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксемпе пирӗн телекурава регионти экономика министрӗ тивӗҫтернӗ. Саксонире чӑвашсене машина кӑларакан производствӑпа паллаштарнӑ. Чӑвашсем валли Германире тулли ӗҫ йӗрки хатӗрленӗ. Пирӗн республикӑри делегацие вун-вун завод ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарнӑ, ӗҫлӗ калаҫусемпе проектсен презентацийӗ иртнӗ. Ҫитес ҫулсенче Германири тата Чӑваш Енри предприятисем электроклапансемпе кабельсем кӑларма пуҫласшӑн. Халӗ производствӑсене ӗҫлеттерсе ямалли майсем шыраҫҫӗ. Раҫҫейри тата тепӗр пысӑк банк республикӑра инвестици хывса ӗҫлеме палӑртать. Регионта черетлӗ колл-центр уҫӑлӗ. Ҫавна май темиҫе пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар урамӗсенче юр кайнӑ хыҫҫӑн ҫӳп-ҫаппа пӗрлех ҫуртсен картишӗнче ларакан кивӗ автотранспорт тавралӑха илемсӗрлетет. Хӑшӗ-пӗри тутӑхса кайнӑ, кустӑрмисем анса ларнӑ. Паллах, вӗсен хуҫисем пур. Анчах картишсене усӑ курман техникӑран хӑтармалла. Ҫакӑ терроризм хӑрушлӑхӗнчен сыхланассине те пырса тивет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫак эрнерен пуҫласа Шупашкар урамӗсемпе картишӗсене тата кану вырӑнӗсене тирпей-илем кӗртме пуҫлӗҫ. Кӑмӑл пуррисене пурне те Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата Василий Чапаев скверӗнче кӗтеҫҫӗ. Килекенсене ӗҫ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Кун пирки паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен Арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе тӗп хула администрацийӗн коммуналлӑ технологисем компанипе ӗҫлес килӗшӗве пӑрахӑҫламалла. Ҫутӑпа тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн хула умӗнче пысӑк парӑм. Хальхи вӑхӑтра коммуналлӑ технологисен пурлӑхне кама усӑ курма парас ыйтӑва татса памалла. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ ҫак ыйтӑва икӗ майпа татса пама сӗнет. Парӑмҫӑ компани пурнӑҫланӑ ӗҫсене Водоканал пӗрлешӗве е концессие тӗрлӗ организацисен пӗрлӗхне пама шутлать. Епле пулсан та ҫитес хутса ӑшӑтмалли тапхӑра урӑх компанин пурнӑҫламалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Унсӑр пуҫне ларура ача-пӑча кану лагерӗсене хула администрацийӗ саплаштаракан путевкӑсем илме регистраци пуҫланнине пӗлтерчӗҫ. Канмалли кун тӗп хулари шкулсенче ашшӗ-амӑшне 249 оператор йышӑннӑ. Республикӑри лагерьсене кайма май паракан путевкӑсене ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пама пуҫлӗҫ. Ҫак эрнере тӗп хулара ял хуҫалӑх ҫимӗҫ ярмӑркки уҫӑлассине пӗлтерчӗҫ. Виҫӗ лаптӑка республикӑри 12 район фермер усламҫи хӑй туса кӑларакан апата сутма килӗ. Тӗп вырӑнсем Николаев урамӗнчи пасарта тата Шупашкар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫӗҫ. Унта сӗт-турӑх, какай, пулӑ, пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхне лавккаринчен йӳнӗрех хаксемпе туянма май пулӗ. Ярмӑркка ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уҫӑлать, пӗр уйӑх ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Ҫул-йӗр юсавӗ, ҫураки тата тавралӑха тирпейлесси. Ҫак юхӑмсенчи лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ Правительство ҫуртӗнче видеоҫыхӑну мелӗпе районсемпе хуласен ертӳлӗхӗпе сӳтсе яврӗ. Республикӑри аграрисем ҫуракинче 560 гектар акса лартса хӑварасшӑн. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхсем минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. 2000 ытла техника уя тухмалла. Кӑҫал 24 гектар усӑ курман ҫӗр лаптӑкне ҫаврӑнӑша кӗртме палӑртнӑ. Ҫав шутра ҫӗрулми лартмалли лаптӑка ӳстересшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисем умӗнче аграрисене пур кирлӗ ҫӑмӑллӑха туса пама тӗллев лартрӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту – ҫул-йӗре юсасси. Кӑҫал Чӑваш Енри районсенче 53 ҫурӑ километр, хула таврашӗнче 14 километр ытла ҫул сармалла. Ку ӗҫе пурнӑҫлама федераци тата республика хыснисенчен 4 миллиард тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫурри Шупашкар хулине каять. Шупашкар районӗнчи ҫулсене хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем федераци программипе 652 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетӗҫ. Унсӑр пуҫне Пӑрачкав тата Патӑрьел районӗсем ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программине кӗнӗ. Муниципалитетсем ҫулсене такӑрлатма икҫӗршер миллион ытла тивӗҫнӗ. Мускав кӗперне тума кӑҫал 400 миллиона яхӑн каять. Республика ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, кашни объектпа пур ӗҫе те тума хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫне еплерех пурнӑҫланине куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. Район администрацийӗсен ертӳҫисене автоҫулсем тавра, ял-хула урамӗсенче выртакан ӑпӑр-тапӑра тасатас ӗҫе йӗркелеме хушрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Республикӑра ҫурхи сунар кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа хӑш-пӗр вӗҫен кайӑксене тытма ирӗк параҫҫӗ. Ҫуркуннехи сунар миҫе куна тӑсӑлӗ? Сунарҫӑсен мӗн асра тытмалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлтерӗпӗр. Ҫуркуннехи сунар кӑҫал 10 куна тӑсӑлӗ. Ҫапла ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа ӑсан аҫисене, хур-кӑвакалсене, ҫавӑн пекех вольшнепсене хӳтлӗхре пытанса тытма юрать. Ухата вӑхӑтӗнче техникӑпа усӑ курма юрамасть, йытӑсемпе тата капкӑнсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫак япаласем тӗл пулсан пирӗн сотрудниксем, пирӗн ретра ҫӳрекен инспекторсем явап тыттараҫҫӗ охотниксене. Хӗҫ-пӑшал сӑмах пӗлтерӗшӗ хӑрушлӑх тенипе ҫывӑх. Ҫавӑнпа та унпа усӑ курнӑ чухне палӑртнӑ йӗрке пирки манмалла мар. Пӗтӗмӗшле илсен паян республикӑра пурӑнакан 16 000 ытла ҫынра пӑшал пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 26 000 ытла пӑшал упранать. Кӑҫалхи пӗрремӗш квартал тӗлне тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче 180 ытла йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ку пӑшала упрассипе тата регистрацие вӑхӑтра тухманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗш числоран пуҫласа утӑ уйӑхӗн 25-мӗшчен пӑшалсене вырӑна-вырӑна куҫарма юрамасть. Ҫак регионсенче вӗсем Раҫҫей Федерацинче пирӗн 11. Ҫак асӑрхаттару футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пулакан регионсене пырса тивӗ. Ҫавӑнпа та унта каяс текенсене инспекторсем хӗҫ-пӑшал пӗрле илсе кайма сӗнмеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Раҫҫейре 15-мӗш хут пӗрлехи вырӑс диктанчӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансене паллӑ артистсем, журналистсем, тӳре-шара тата роботсем Гузель Яхина ҫыравҫӑн хайлавне вуласа пачӗҫ. Пин ытла хуларан диктанта пуринчен малтан Камчатка, Чукотка, Сахалин, Магадан, Хабаровск ҫыннисем хуҫланӑ. Чӑвашсене черет ҫитсе республикӑн тӗп хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата виҫӗ районта, Канаш, Йӗпреҫ, Комсомольски тӑрӑхӗсенче шурӑ хута хуратса вырӑс чӗлхин пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Пурӗ ҫиччӗре яхӑн ҫыракан. Пуринчен ытла ҫын йышӑнаканни Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулчӗ. Гузель Яхина ҫыравҫӑн халиччен кун ҫути курман сӑмахлӑх вӗрентекенӗ хайлавӗ тӑрӑх ирттернӗ тӗрӗслеве 140 ют халӑх ҫынни хапӑлласа хутшӑнчӗ. Пӗтӗмлетӳсене диктант ҫыракансем акан 18-мӗшӗнче харкам кабинета кӗрсе пӗлме пултарӗҫ. Тӗп хулари 6-мӗш вӑтам шкул ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Халӗ вӑл граждан вӑрҫин ҫар пуҫӗ Василий Чапаев ячӗпе хисепленсе тӑрать. Шкул юбилейне пӗрле паллӑ тума кунтан вӗренсе тухнисемпе педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем, шкулшӑн тунсӑхланӑ ентешсем, ҫамрӑк ӑрӑва тарӑн пӗлӳ парассишӗн ырми-канми вӑй хуракансем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ шкул Чапаев урамӗнче вырнаҫнӑ. Халӗ унта 1200 ытла ача вӗренет. 70-е яхӑн вӗрентекен кунсерен вӗсене тарӑн пӗлӳ парассишӗн ырми-канми тӑрӑшать. Туслӑ йыша Надежда Макарова директор ертсе пырать. 80 ҫул сахал та мар, нумай та мар. Хӑй ӗмӗрӗнче 6-мӗш вӑтам шкул ҫӗршер ачана вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлесе пурӑнать. Ҫапах та вӑхӑт тупса Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче иртнӗ уява тулли кӑмӑлпа пуҫтарӑнчӗ. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Шкул 80 ҫул тултарать. Эпӗ ку шкулта 21-мӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ырӑ ҫынсем, пирӗн вӗрентекенӗмсем пилленипе эпир кунта нумай-нумай ҫул ӗҫлетпӗр. Пирӗн шкултан питӗ нумай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Пӗрремӗш эпӗ каларӑм ӗнтӗ, Илле Юрьев чӑваш символикине йӗркеленӗ. Вӑл эпир унпа питӗ мухтанатпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ Геннадий Волков та асӑннӑ шкулта тӑрӑшнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 6-мӗш вӑтам шкул тӗп хулари ҫамрӑксемшӗн, таврара пурӑнакансемшӗн чӑн-чӑн пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пулса тӑнӑ. Паллах, никам та уява пушӑ алӑпа килмен. Кашниех асӑнмалӑх парне парса шкула саламларӗ, ӑшӑ сӑмах каларӗ. Уявра чылайчченех хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Юбилее килнисем пӗр-пӗринпе нумайччен калаҫрӗҫ, иртнине аса илчӗҫ. Тепӗр 5 ҫултан шкулӑн черетлӗ уявне пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Вӑл тӑрӑшнипе эпир паян тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма, вулама пултаратпӑр. Сӑмахӑм чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев пирки. Ҫитес эрнере ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те тӗрлӗ мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Хальхинче Тутарстан тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче уяв иртрӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те пулчӗ. Чӑваш Ен делегацине патриархӑн тӑван ялӗнче Кӑнна Кушкинче хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Тӑван халӑха ҫутта кӑларакан ентешсем уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӗсем хӑнана Тутарстанри ытти районсенчен те йыхравланӑ. Пурсӑра та кунта пурӑнакан халӑхсене чунтан-вартан, пӗтӗм кӑмӑлтан юрататпӑр. Эсир тӗнчере паллӑ ҫынна, пире ҫутта кӑларакан ҫынна Иван Яковлевич Яковлева ҫуратса син турӑр. Иван Яковлев палӑкӗ умне чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ, музейпа, шкулпа паллашрӗҫ. Шкулти алӑҫӑсен куравне пӑхса тухрӗҫ. Малалла уяв Теччӗ хулине куҫрӗ. Теччӗ ҫӗрӗнче чӑваш, тутар, мордва, вырӑс халӑхӗсен ывӑл-хӗрӗ пӗр ҫемьери пек туслӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкар хӑнисене тӑватӑ халӑх юрри-ташшипе, йӑли-йӗркипе кӗтсе илчӗҫ. Теччӗ районӗн культура ҫуртӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май Иван Яковлев еткерлӗхӗ паянхи тӗнче пурлӑхӗ ӑслӑлӑх практика конференци иртрӗ. Пӗрремӗш хут килсе чӑн та тӗлӗнтӗм. Хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе кунти тӑрӑхсем хӑйне май илӗртсе тӑраҫҫӗ. Урӑх ҫӗрте ун пекки ҫук. Паллах, ҫакӑн пекех вырӑнччӗ, хӑйне майлӑ вырӑн. Слакпуҫӗнчеччӗ Константин Иванов ялне ҫитсе килсен. Унта эпир хамӑра вӑй-хӑват илсе килтӗмӗр чӑвашпа ӗҫлеме. Кунта килсе эпир хамӑра валли тепӗр вӑй-хӑват илтӗмӗр паянхи кун. 170 ҫула халалланине паллӑ туса. Уява Теччӗ районӗнчи, Чӑваш Енри Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫлерӗҫ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Турникрен туртӑнса пурнӑҫламалли хусканусем ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхне, ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне аталантараҫҫӗ. Вӗсене тума пӗлсен кирек епле спорта та кӗме ҫӑмӑл теҫҫӗ профессионалсем. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 37-мӗш шкул вӗренекенӗсем валли ятарласа воркаут спорчӗн кружокне йӗркеленӗ. Пултарулӑхне пахалама вара кӑҫалхи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Татьяна Акимовӑна йыхравланӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче анлӑ сарӑлнӑ воркаут е урамри гимнастика паян йӑл илет. Ҫак спорт тӗсӗпе туслашма ятарлӑ тум-юм е хатӗр-хӗтӗр кирлӗ мар. Чун хавалӗ пулсан ӳт-кӗлеткене тӗреклетме картишсенче вырнаҫтаракан турник пулни те ҫителӗклӗ. Яш-кӗрӗме вӑхӑта ахаль сутса ҫӳриччен сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан хӑнӑхтарусемпе физкультура вӗрентекенӗсемех паллаштараҫҫӗ. Вӗсене алла илсе ҫар хӗсметне тӑма хатӗрленекенсем валли 37-мӗш шкулта ятарласа секци те уҫнӑ. Кружокра вӗреннӗ ӑслайсене ҫамрӑксем ӑмӑртура тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Вӗсене курма килнӗ тӗнче кубокӗн тата чемпионачӗн призерӗ Татьяна Акимова биатлонист пахаларӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.